إلى حضرة سيدنا ومولانا محمد المصطفى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسائر أتباع ملته من أهل سنته وجماعته خصوصا أولياء وصلحاء أمته وإلى أرواح جميع مؤسسي جمعية نهضة العلماء ورؤسائها شورية وتنفيذية ومعمريها ومساعديها ومن كان سببا في انتشارها وإلى أرواح جميع أصحاب المعاهد الدينية والمجالس العلمية السنية التي أسست على السنة والجماعة وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذنا ومن استفدنا عنده وإلى أرواح جميع مؤلفي ومصنف الكتب الشرعية وآلاتها خصوصا مؤلفي ومصنف الكتب التي تعلمنا وعلمناها ونخص خاصة إلى روح مؤلف متن الغاية والتقريب سيد الشيخ القاضي أبي شجاع ومؤلف التذهيب في أدلة متن الغاية والتقريب سيد الأستاذ الدكتور مصطفى الديب البغا رحمهما الله تعالى ورضي عنهما وعنا وأمدنا بأسرارهما وأفاض علينا من بركاتهما ونفعنا بهما وبعلومهما وبعلوم مشايخنا وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين وعلى ما نوى به سلفنا الصالح أن الله تعالى يدخل نيتنا في نياتهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wal qur'ani batinan wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadikas salihin ad-dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Wa ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab fasyarihuhu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'na bihima wa bi'ulumihima wa bi'ulumi masyayikhina wa ulumi sa'iri ibadihi salihin fid darain amin ya rabbal alamin. Wal julusul akhir wat tasyahhudu fihi was salatu 'alan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fihi wat taslimatul ula wa niyyatul khuruji minas shalah wa tartibul arkani ala ma dzakarna. Rukun salat yang berikutnya ialah duduk akhir. Yang dimaksud dengan duduk akhir di sini adalah duduk yang setelahnya kemudian salam. Sehingga kita tidak perlu mengiskali dengan keberadaan sholat subuh dan juga sholat Jum'ah. Ini dalile bahwa duduk akhir itu bagian dari rukun sholat. 5 krono hadis rawa kang riwayataken hu ing mas sapa al-Bukhari Imam Bukhari Muhammad ibn Ismail al-Bukhari an Abi Humaid as-Sa'idi saking sahabat Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu wa an sa'iris sahabati wa anna bihim. Sahabat Abi Humaid as-Sa'idi menceritakan, menggambarkan tentang praktek solat yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi sifati solatihi ing dalem
nerangaken sifat salate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dijelaskan oleh sahabat Abi Humaid As-Sa'idi, Kanjeng Nabi ketika salat wa idza jalasa lan ing dalem nalikane lungguh sapa Kanjeng Nabi fir rakaati ing dalam rakaat al akhirati kang akhir, fir rakaati ing dalam rakaat al akhirati kang akhir, qaddama mongko ngajuaken sapa Kanjeng Nabi, qaddama mongko ngajuaken sapa Kanjeng Nabi rijlahu ing sikile Kanjeng Nabi, bahasa babasane krama inggile suku, rijlahu ing sikile Kanjeng Nabi, sukue Kanjeng Nabi al yusra kang kiwe. Jadi kaki yang kiri diajukan, ditongolaken. Wa nasobalan ngadegaken sapa Kanjeng Nabi al ukhra ing sikil kang liyan, tegese sikil tengen diadegaken, sikil kiwe diajuaken, ditongolaken sengsore wentise sikil tengen. Wa qa'adalan lungguh sapa Kanjeng Nabi, wa qa'adalan lungguh sapa Kanjeng Nabi ala maq'adatihi ing atase bokonge Kanjeng Nabi. Wali annahu lan krana setuhune al julusul akhir iku zikrun, zikir iku mahallu zikrin panggonane zikir wajibin kang wajib. Apa rupane zikir kang wajib? Tasyahud karo sholawat serta salam. Itu adalah bacaan yang wajib dan posisinya harus dilakukan ketika duduk yang diiringi dengan salam. Kama kaya keterangan sayati kang bakal teko pema. Jadi tasyahude wajib, maca sholawate wajib, salami wajib, maka ndodok kanggo maca tasyahud, kanggo maca sholawat lan kanggo salam ya hukume wajib. Fakana mongko ana apa al julusul akhir anaiku wajiban wajib. Kal qiyami kaya ngadeg li qiraatil Fatihati krana maca Fatihah. Maca Fatihah wajib, maka ngadeg sebagai tempat pula maca Fatihah hukume wajib. Kemudian rukun yang berikutnya adalah tasyahud pada duduk yang akhir, yakni duduk yang diiringi dengan salam setelahnya. Endi dalile 5 krono hadis rawat kang riwayataken hu ing mas sopal Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim wa ghairuhuma lan liyani al Bukhari wa Muslim. Ngriwayataken an Ibnu Mas'udin saking sahabat Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa an nabihim. Qala ngandika sapa Ibnu Mas'ud, kunna ana sapa kita aniku idza shallaina ing dalam nalikane salat sapa kita ma'an nabiyyi ing dalam sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qulna mongko ngucap sapa kita. Ini riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim. Wa indal Baihaqi lan ing dalam nungguh riwayati Imam Baihaqi, wa Daraqutni lan Imam Ad-Daraqutni. Redaksinya sedikit berbeda. Kunna ana sapa kita aniku naqulu ngucap sapa kita qabla ayyufrada ing dalam sadurunge ngento difarduaken alaina ing atase kita apa atasyahud tasyahud ngucap assalamu alallahi ing kalimat assalamu alallahi qabla ibadih. Maknane assalamu utawi keselamatan iku alallahi ing atase Allah qabla ibadihi ing dalam sadurunge pira-pira kaulane Allah. Assalamu tawi salam iku ala Jibril, muga tetep ing atase Jibril. Assalamu ti salam iku ala Mikail ing atase malaikat Mikail. Jibril, Jibrail, Jabrail pada baik. Kapan Mikail, Mikal. Kunci barang tekan di Amerika dari Mikail Bu. Oh iya. Nalikane masih ning Arab Mikail karo Mikal.
Qul man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikal. Assalamu tissalamiku ala mikaila ingatase Mikail. Assalamu tissalamiku ala fulanin ingatase fulan. Ya siapa sing pengen disebut. Falamman sarafa mongkoin dalam sumangsani budalan. Budalan itu artinya selesai. Sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aqbala mongko madhep sapa Kanjeng Nabi alaina ing atase kita biwajhihi kelawan wajahe Kanjeng Nabi. Tadi kapan ana perlu karo wong, pengen ngomong karo wong niku diantara akhlak kang diajaraken ning Kanjeng Nabi, wajah kita menghadap pada mitra bicara kita. Aja pun sing madhep suarae bae. No. Kin. Oh iya. Suarae bae sing madhep wonge angger bae madhepe mana. Kanjeng Nabi niku kapan pengen perlu ngomong karo sahabat niku ya madhep serai-rai. Akbala mongko madhep sapa Kanjeng Nabi alaina ngatasi kita biwaji kelawan wajah Kanjeng Nabi. Faqala mongko nuli ngandika sapa Kanjeng Nabi ngendika innallaha huwas salam. Innallaha satune Allah huwa ya Allah iku as-salam, zat kang paling selamat. Jadi yang menyelamatkan itu Allah, maka Allah tidak perlu diberi salam. Fa idza jalasa mongko ing dalam nalikane lungguh sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fi sholati ing dalam salat falyakul mongko becik ngucap sapa ahad ngucap at-tahiyyatu ing kalimat at-tahiyyatu lillah. Maknane huwa salam iku ai huwa tegese utawi assalam iku ismun siji aran min asma'illahi kang saking piro-piro arane Allah Ta'ala. Apa maknane assalam? Qila diucapaken. Apa kang diucapaken maknahu te maknane salam iku salamatuhu selamete Allah. Selamat steril mimma saking perkara yalhaqu kang tetemu apa ma al khalqa ing makhluk. Bayane ma yalhaqul khalqa minal aibi nyatane cacat wal fana'i lan rusak. Jadi ada beberapa makna salam, di antaranya yang maha menyelamatkan. Di antara maning yang mriki dijelasaken, ada ulama yang berpendapat makna salam itu artinya Allah itu selamat, steril, bebas dari cacat dan kerusakan yang menimpa makhluk. Jadi apa yang menimpa makhluk itu tidak menimpa Allah. Itu artinya salam. Wa qad waradalan teman-teman tu Mekah fi sighatihi ing dalam sighate tasyahud. Sighat itu redaksi. Fi sighatihi ing dalam sighate tasyahud apa riwayatun piro-piro riwayat. Iddatun kang wilangan. Kulluha kang utawi sekabiane riwayat iku sahihatun sahih. Nah, sighat yang dipilih oleh Imam Syafi'i, redaksi yang dipilih oleh Imam Syafi'i sendiri ketika membaca tasyahud seperti apa? Wasighatu sighate tasyahud, redaksi tasyahud al-kamilatu kang sempurna, al-mufaddalatu kang dionjuaken ladas Syafi'i ing dalam mungguhe Imam Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi. Iku ma sighat rawa kang riwayataken hu ing masab Muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan liyane Muslim an Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa an sairis sahabati wa anna bihim annahu satuhune Ibnu Abbas iku qala ngandika sapa Ibnu Abbas kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaiku yu'allimu mulangi sapa Kanjeng Rasul na ing kita at-tasyahhuda ing tasyahud. Kama yu'allimu kaya oleh mulangi sapa Kanjeng Rasul na ing kita mulangi as-surata ing surat minal Qur'ani saking Quran. Diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Abbas, Kanjeng Nabi mengajari kami para sahabat bacaan tasyahud seperti Kanjeng Nabi mengajari surat-surat Al-Quran kepada kami. Maka sampeyan titeni ning pondok-pondok khususnya pondok Quran niku kapan santri anyar niku setorane Fatihah.
engko bakal Fatihah wis bener ganti setorane tasyahud. Ora Al-Baqarah, ora amma yatasaalun, dari peragat Fatihah tasyahud. Iki diantara dalile diceritakan oleh sahabat Abdullah bin Abbas bahwa Kanjeng Nabi mulangi tasyahud, mulangi tahiyat ning sahabat kaya mulangi surat-surat Al-Qur'an. Fakana mongkana sapa Kanjeng Nabi aniku yaqulu ngucap sapa Kanjeng Nabi at-tahiyyatu ing kalimat at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatuh. Wani ning pondok ya sampai ana gunae kaya wong maca Quran wae. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Thayyibat ya kudu mencu lambene. Beli mencu ya disabet. Iya. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah. La kudu dawa pisan, majaiz. No, majaiz. Asyhadu an la ilaha illallah. Makane beli berangkat sedina. Setoran tahiyat ku beli berangkat sedina. Wis Fatihah bae sebulan luwi, ditambah tasyahud maning. Iya. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. At-tahiyyatu te piro-piro penghormatan. Al-mubarakatu utawi piro-piro barokah. As-sholawatu utawi piro-piro rahmat. At-thayyibatu te piro-piro kebagusan. Kabeh iku lillahi kedua Gusti Allah. Assalamu te salam iku alaika muga tetep ingatase panjenengan ayyuhan nabiyyu he wong kang dadi nabi. Siapa? Ya pasti yang dimaksud tanpa perlu menyebutkan nama adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena an-nabi ar-rasul itu sudah menjadi sifat yang kemudian menjadi alam bil ghalabah untuk Kanjeng Nabi. Wa rahmatullahi lan rahmati Allah wa barakatuhu lan piro-piro barokai Allah. Assalamu tay salam iku alaina muga tetep ingatase kita wa ala ibadillahi lan ingatase piro-piro kaulane Allah as-salihina piro-piro kang soleh kabeh. Siapa hamba soleh itu? Ulama-ulama menjelaskan hamba yang soleh ialah al-qaim bihuquqillah wa huquqi ibadih. Orang yang bisa memenuhi hak-hak Allah dan hak-hak hamba Allah, itu orang soleh. Atau boleh kita terjemahkan secara bebas, orang soleh itu adalah orang yang memiliki interaksi yang baik, interaksi yang harmonis, baik dengan Allah maupun dengan sesama hamba Allah. Jadi kapan ana wong karo Gusti Allah bagus, tapi karo tangga tukaran, karo sedulur permutan. Oh iya, karo batur mengkel-mengkelan, maka dia belum hamba yang soleh. Ana wong karo sedulur bagus, karo tangga bagus, karo batur bagus, tapi karo Gusti Allah lebih bagus. Sembayange lewat, puasane lewat, zakate lewat, ya dia bukan orang soleh. Namanya orang yang sosialis, orang yang punya jiwa sosial yang bagus. Jadi wong soleh itu gabungan antara vertikal dengan Allah, horizontal dengan sesama hamba Allah, itu hubungan kita harmonis. Itu namanya saleh. As-salihina piro-piro kang saleh kabeh.
Nah, bakal pengen duwe anak sing soleh, duwe rabi kang soleh, kang solihah ya masa rabi soleh. Oh iya. Arep pentungan ke pedang-pedangan. Oh iya. Duwe rabi sing solihah, laki sing soleh, niku aja tinggal sing sering-sering maca Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. As-salihina pira-pira kang saleh kabeh. Asyhadu nyakseni sapa kula, nyakseni an ing setuhune kelakuan. Iku la ilaha ora ana zat kang disembah kelawan hak iku maujud illallahu kecuali mung Allah. Wa asyhadu lan nyakseni sapa kula anna Muhammadan ing sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku rasulullahi utusane Allah, iku rasulullahi utusane Allah. Selesai tasyahud dilanjut dengan solawat kanggo Kanjeng Nabi. Masya Allah, luar biasa. Ari sing ngarane salat iku ibadah kang paling utama, ibadah kang paling istimewa. Bahkan kapan sampeyan salate iku belajar sing bener, sing pas. Bukan sekedar sholat, tapi mendirikan sholat. Ini akan membangun rohani kita akan terbangun, yang pada akhirnya sesuai dengan yang diinformasikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat ini akan menjadi benteng, menjadi rem kita dalam mengarungi kehidupan. Kali-kali kan ana barang sing jember, ana barang sing salah, ana barang sing ora bener, ana barang sing mungkar. Uang kapan sholatnya bener, kali-kali gane blikiyang, kali-kali gane mong. Jadi ketika anda uang sholat tapi masih king lakoni mekonon, berarti yang salah itu bukan apa-apanya, sholatnya yang belum benar. Tapi kalau sholat itu benar, masya Allah, ya jabar sholat. Kis titik kula tambahkan. Wudhu mawon. Apa maning je sampai kula sampian wudhuwe bisa dawang, bisa langgeng. Diceritakan oleh Sayyidil Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, sahib ratib. Dulu pada zaman Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, datang seorang laki-laki pengen belajar ilmu kimia. Tapi bukan kimia yang sekarang loh ya. Yang dimaksud dengan ilmu kimia di sini adalah ilmu di mana ketika dia menguasai ilmu itu bisa merubah benda menjadi emas. Waktu dari emas, pasir dari emas. No. Sebab Imam Abu Hasan Asy-Syadzili itu terkenal di antara karomai bisa merubah benda-benda itu menjadi emas. Pernah siji waktu raja ngutus wong sewanding Imam Abul Hasan Asy-Syadzili ngupai hadiah emas. Emasnya beli setitik, oke. Ditolak nih Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Tidak lama kemudian teka maning, gawang emas ditolak maning. Sampai ping telu ditolak. Akhirnya suwe-suwe raga maksa. Teka toli dengan setengah memaksa. Ngomong karo Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, matur karo Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, Syekh, wis pokoke terimaan baik. Engko kula lunga senggene arepan disedekaken ning wong ya los, arepan dibuang ya pacare. Pokoke padu diterima bae dingin. Mendengar itu, apa kata Imam Abu Hasan Asy-Syadzili? Sebentar, yuk kita keluar. Lah, keluar dari rumah, diajaklah
salah satu muridnya yang setiap hari khidmah ning umai Imam Abu Hasan. Masakaken, ngliwetaken, nyaponi umah, nyiapaken sendal, mbasuh pakaiane, dijak murid. Suwise tekan ning grimak ning kono bilang-bilang ana watu cilik, ana watu sedeng, ana watu gede. Kemudian Imam Abu Hasan Asy'adzili memerintahkan muridnya ini, ya ghulam bul ala dzalikal hajar. Cung, kah watu sing paling gede kah oyonana. Iku dipareki ning santriye toli dioyoni cir. Iku barang dioyoni blingenteni dina, blingenteni minggu, blingenteni menit. Saat itu juga batu itu berubah menjadi emas. Penasaran Mas Hamid? Diundang ahli emas, diperiksa, Masya Allah kadar emasnya 24 karat asli. Jadi Imam Abu Hasan Asy'adzili terkenal karomai bisa merubah barang dari emas. Nah, kemudian setelah itu berubah menjadi emas, apa kata Imam Abu Hasan Asy'adzili? Bagaimana mungkin orang yang santrinya saja ketika kencing di batu, batunya jadi emas, masih butuh emas semene. Wes kau balik maning. Masya Allah. Lalu itu terkenal masyhur. Sampai-sampai kata Habib Abdullah bin Ali Haddad, pernah ada seorang laki-laki datang pada Imam Abu Hasan Asy'adzili minta diajari ilmu untuk merubah batu jadi emas. Maka oleh Imam Abu Hasan Asy'adzili diiyakan. Oke, enggak masalah. Syaratnya kamu mondok sama saya 1 tahun. Wes beli perlu suwe setahun baik. Tapi selama 1 tahun itu kamu harus dawamul wudu. Bakal hadas wudu, dan setiap kali selesai wudu kamu harus sholat 2 rakaat, sholat sunnah wudu. Yes. Itu dikerjakan. Awalnya dia melakukan semua itu karena kepengen bisa menguasai ilmu merubah watu dari emas, merubah banyu dari emas, merubah pasir dari emas. Awalnya tujuannya. Tapi lambat laun, sehari 2 hari, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan, terus setelah 1 tahun lewat, falamma madhatis sanah, 1 tahun lewat, seperti biasa dia akan mengambil air wudhu, dia datang ke sumur, kemudian zaman bengen durung ana sanyu dadak nimba. Ketika nimba ditarik timbae tekaning dhuwur seember emas kabeh dulu banyu. Tapi setelah dia 1 tahun menjalani riyadhah dawamul wudu dan sholat 2 rakaat setelah wudu, apa yang terjadi? Keinginannya pada emas sudah tidak ada lagi. Rohaninya terbangun. Sing maune tujuane dunia, akhirnya apa? Terbangun tujuan akhirat. Nah, kanggo apa sih emas ditumplekaken maneh? Pragat banyu wudu, marek sowan ning Imam Abu Hasan Asy'adzili, diceritakan kejadian itu. Apa kata Imam Abu Hasan Asy'adzili? Al-an qad sirta kulluka kimia. Sekarang semua dirimu 100% sudah menjadi kimia semua. Artinya apa? Sira bakal pengen merubah apa beda di mas bisa kabeh. Tapi keinginan untuk itunya, kecintaannya pada dunianya sudah hilang. Rohaninya, akhiratnya terbangun. Dan itu bukan hal yang aneh. Di Nusantara sendiri, di antara wali songo itu ada wali yang menguasai ilmu kimia. Siapa? Kanjeng Sunan Bonang. Uwit kolang kaling dituding dadi emas. Dan ini awal mula Kanjeng Sunan Kalijogo pengen berguru, pengen dadi muridnya Kanjeng Sunan Bonang, karena nuding wite aren, wite kolang kaling dadi emas. Sebetulnya tidak jauh-jauh Kanjeng Sunan Bonang dan Kanjeng Sunan Kalijogo. Kula pernah oleh cerita guru kula, Allah yarhamu, Abah Kiai Mustahdiwino. Beliau itu kan dulu ngaji sama Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, santri Mbah Hasyim Kiai Mustahdiwino. Ketika 10 November ning Surabaya, beliau termasuk santri yang langsung berhadapan dengan tentara sekutu.
di bawah komando dan kepemimpinan Kiai Abbas Buntet. Dengan teman-temannya, anak Ki Satori, anak Ki Amin Sepuh Babakan, Ki Solihin Babakan, termasuk Kiai Mustadi. Lah pragat ngaji ning Tebu Ireng, Kiai Mustadi niku cerita, dheweke bakal liburan pondok blilokan balik. Digunakan kanggo pasaran ning pondok-pondok sing nganakaken pasaran. Bakal beli pasaran digunakan untuk silaturahim, ziarah, sowan ngalap barokah karo kiai-kiai. Sowan ning kiai anu, mungkin mustahil. Nah, pragat mondok ning Tebu Ireng, tolik ngali ning Kaliwungu ngapalaken Quran sampai dialap mantu karo Mbah Kiai Irfan Kaliwungu. Oh, mungkin mustahil. Bon. Ini gue tadi cerita istrinya Mbah Hashim Asy'ari niku masya Allah kapan bengi tahajud nangis Mas Habib, tahajud sujud karo nangis guguk jaluk diparingi anak putu sing soleh sing manfaat kanggo manusia, kanggo makhluk. Setiap malam beliau wudu tahajud. Setelah riyadhah ini dijalani sekian tahun, pada satu malam terjadi keajaiban. Ketika nimba, kayak cerita murid Imam Abu Hasan, tekading dhuwur ditarik oli dudu banyu, emas tebek sender. Tapi subhanallah, inilah ujian Allah. Dia komitmen tidak. Dengan tujuannya setiap malam tahajud dongak nangis guguk jaluk anak putu sing soleh kang manfaat. Diuji cak truk emas, ayo seneng tak beli. Ternyata masya Allah teruji betul. Diceritakan oleh Mbah Hashim, Mbah Nyai ketika itu deleng katon emas nangis guguk. Gusti kula boten pengen emas kedereng-dereng jagat atis mata ngantuk bengi tangi tahajud. Singgula pengen di anak putu kang soleh, kang alim, kang manfaat. Maka tidak heran kalau kemudian dari rahimnya lahir Kiai Wahid Hashim, salah satu pendiri negara Indonesia. Pendiri negara Indonesia loh, bukan tokoh saja, tapi singa degaken Indonesia. Luar biasa. Lahir cucunya Gus Dur, masya Allah, luar biasa. Nah, kok pun. Jadi kabeh amal soleh ini kenapa mari sholat? Ketika kita lakukan dengan benar, kita lakukan dengan tulus, maka ini akan membangun ruhani, akan membangun ruhani. Pun. Wal julusul akhir wat tasyahhudu fi was salatu 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Rukun salat berikutnya adalah salawat kepada kanjeng Nabi. Subhanallah ya. Ari wong sembayang iku ibadah kang paling utama. Awit pertama kali kita pragat ngucapaken takbir, pernyataan kita, ikrar kita adalah menghadap Allah. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Dalam satu riwayat disebutkan wong salat niku munajah karo Gusti Allah. Dari seorang hamba ketika salat innama yunaji rabbah, dia munajah karo Gusti Allah. Kula sampeyan niku dilarang keras mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ternyata ketika kula salat ngadep mung karo Gusti Allah, pengen keparek karo Gusti Allah, jare Gusti Allah ora bisa sira parek karo isun lamun sejerone salat ira ora selawat karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong salat iku hubungan makhluk karo pangeran, tapi di situ melibatkan Kanjeng Nabi. Liqaulihi ta'ala, karena dawi Allah ta'ala rupani dawuh, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha satune Allah wa malaikatahu lan para malaikate Allah
iku yusalluna sholawat sapa Allah wa malaikatuh, walaupun sholawate Gusti Allah maknane ora pada karo sholawate malaikat. Kapan sholawate Gusti Allah berarti melimpahkan rahmat. Kapan sholawate malaikat niku njalukaken pangapura. Alan Nabi ngatasé Kanjeng Nabi. Kapan sholawati kita beda maning. Ndonga, jaluk, mana coba luar biasa. Sampeyan pikir loh, sampeyan pikir. Hebatnya Kanjeng Nabi. Gusti Allah merintah kula sampeyan kabeh kongkon sholawat ning Kanjeng Nabi. Ayat yang ada dalam suratul Ahzab ini turun pada bulan Sya'ban. Maka ulama menyebutkan kalau Rajab itu adalah bulan istighfar, maka Sya'ban adalah bulan sholawat. Engko Ramadan bulan maca Quran. Gusti Allah merintah, priben perintahe? Ya ayyuhalladzina he wong akeh amanu kang pada iman sapa alladzina sallu sholawata sapa sira kabeh alaihi ngatasé Kanjeng Nabi wasallimu lan salama sapa sira kabeh tasliman kelawan salam temenan. Jari Gusti Allah, he wong-wong sing iman solawat salama ning Kanjeng Nabi. Gusti Allah dewek solawat ning Kanjeng Nabi, malaikat dewek solawat ning Kanjeng Nabi. Dadi sira sing iman solawatan ning Kanjeng Nabi. Priben jawabi wong iman? Nggih ya Allah, siap. Ari muni siap kutoli, mangga ya Allah solawatan nang Kanjeng Nabi. Kin dipikir ki lucu. Ana wong dikongkon, he wong sing iman sholawatan ning Kanjeng Nabi. Nggih, siap. Ya Allah, mangga sholawatan nang Kanjeng Nabi. Dikongkon malah ngongkon maning. Buktinya priben? Laka wong sholawat ning Kanjeng Nabi muniye sholaitu alan Nabi. Usolli alan Nabi. Ketika sholawat ning Kanjeng Nabi tetep njaluke ning Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Jadi sing ngupahi sholawati duduk kita tetep Gusti Allah. Kenapa? Karena kita tahu bahwa kita tidak akan mungkin bisa mencapai, melaksanakan perintah Allah sholawat ning Kanjeng Nabi sesuai dengan kemuliaan pangkatnya Kanjeng Nabi. Wes iki makane sampeyan lamun diundang ning batur biasa kondangan, ngadoe apa, hadiah apa, beli keder. Sekian misalnya sampean diundang ning presiden ki hajatan gini Pak Jokowi ki, Masya Allah, Mas Habib empuh ki kesasar tapi benoli undangan keder beli kira-kira kadoe apa, lamun ngamplep kapira. No, jangan sampai kemudian apa yang kita persembahkan itu ora pas, justru malah terkesan merendahkan karena kita akan memberikan persembahan pada seseorang yang sangat mulia, yang sangat terhormat. Loh, makanya bisa kita sholawat langsung ning Kanjeng Nabi. Sing weruh pangkate Kanjeng Nabi, sing weruh kemuliaane Kanjeng Nabi, mung Allah. Itulah sebabe ndakane kita diperintah sholawat ning Kanjeng Nabi tetep njaluk Gusti Allah baik kongkon sholawat ning Kanjeng Nabi. Masyaallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ketika ayat ini turun dijelaskan dalam tafsir Al-Baghawi. Tafsir Al-Baghawi itu tafsir yang sangat direkomendasikan oleh Sadat Alawiyin di Tarim Hadramaut Yaman. Termasuk Sidnal Habib Umar bin Hafid. Itu sangat merekomendasikan santri-santrinya
agar mengkaji tafsir Al-Baghawi. Beliau adalah ulama yang hidup pada akhir abad keempat dan awal abad kelima Hijriah. Jadi kategorinya itu akhir ulama mutaqaddimin, awal ulama mutaakhirin. Imam Baghawi diceritakan bahwa ketika turun ayat ini, ayat yang menyatakan bahwa Allah dan para malaikat bersolawat kepada kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar setengah protes. Ning kanjeng Nabi marah, ya Rasulullah, ma athafakallahu bisyarafin illa wa asyrakana fih. Kanjeng Nabi, tidaklah Allah menganugerahkan kemuliaan kepadamu kecuali kita para sahabat biasai oli cepretan, oli luberan. Lah sampeyan ki dipai keistimewaan luar biasa. Gusti Allah malaikat pada solawat ning sampeyan, luberan kanggo golongane kita endi? Paling belilah cepretane endi? Ketika sahabat Abu Bakar menanyakan itu, maka malaikat Jibril datang kepada Nabi dengan membawa dan menurunkan ayat huwallazi yusolli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz zulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Kilo cepretane, kilo luberane. Jadi ternyata Gusti Allah sholawat dudu muni kanjeng Nabi, tapi kepada kalian pun Allah dan para malaikat bersolawat. Huwallazi yusolli alaikum wa malaikatuhu. Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatihul Ghaib itu menjelaskan bahwa ayat ini walaupun redaksinya alaikum, kum itu tentu sahabat yang menyaksikan turunnya ayat tersebut, akan tetapi isyarah bahwa sholawatnya Allah dan para malaikat bukan cuma untuk para sahabat saja, tapi umum untuk umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang beriman. Jadi kabeh umatnya kanjeng Nabi sing duwe iman iku oli sholawate Gusti Allah, oli sholawate malaikat. Dari mana Imam Razi mendapatkan pemahaman seperti itu? Kata Imam Razi, ini diisyaratkan dengan penutup ayat ini. Ayat ini ditutup dengan kalimat wa kana bil mu'minina rahimah. Padahal mau ini yusolli alaikum, ngegwekum mestine wa kana bikum rahimah, tapi ngegwe wa kana bil mu'minin, umum orang-orang yang beriman. Maka ini isyarah bahwa yang mendapatkan sholawat dari Allah dan malaikat bukan hanya para sahabat, tapi juga semua umat kanjeng Nabi yang beriman. Lah priben gula sampean kabeh ana carae, ana prosedure, kabeh harus menggunakan prosedur. Bakal pengen oli sholawati Gusti Allah, pengen oli sholawati malaikat, maka carae pulae sholawat ning kanjeng Nabi. Nah, itu caranya seperti itu prosedurnya. Bon. Waqad ajma'alan teman-teman sepakat sopal ulama para ulama ala annaha ingatase setuhune sholawat iku la tajib ora wajib apa sholawat fi ghairi sholati ing dalam liyane sholat. Niki perlu dikritisi ya. Kalimat waqad ajma'a itu versi Profesor Dr. Mustafa Dib Al-Bugha. Kenapa? Karena tidak sedikit ulama yang mengatakan sholawat itu juga bukan hanya wajib ketika sholat, tapi juga di luar sholat. Kapan saja wajibnya? Ada yang mengatakan paling tidak seumur sekali. Kita mesti membaca sholawat dalam rangka menjalankan kewajiban perintah shollu alaihi wasallimu taslima. Ada lagi yang lebih ekstrim, lebih berat, tapi juga manfaatnya lebih besar. Kita wajib bersolawat kepada kanjeng Nabi setiap kali kita mendengar nama beliau disebut. Jadi kalimat ajma'ah ini perlu dikritisi. Perlu dikritisi. Karena apa? Tidak benar kalau kemudian ulama sepakat sholawat itu hanya wajib di dalam sholat. Ya kalau maca kita bukan anak ngeritik pengarangnya kan bingung aja maca padu maca baik. Karena ini mikir. Fata'ayyana mongko dari tertentu apa wujubuha wajibe sholawat fiha ing dalam sholat.
Waqad akhrajalan teman-teman ngriwayataken sapa Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban, wal Hakim lan Imam Hakim. Tapi tetap ya, ketika memang kita mengkritiki, jangankan mengkritiki penulis kitab, mengkritiki tokoh yang lain, tetap prinsipnya harus ma'al ihtirami wa takdir, disertai dengan penghormatan. Artinya tidak ada masalah kita tidak sepakat dengan pendapat seseorang lah, selama memang ketidaksepakatan kita juga memiliki dasar ilmiah, itu nggak ada masalah. Waqad akhrajalan teman-teman ngriwayataken sapa Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban, wal Hakim lan Imam Hakim, wa sahahalan ngarani sahih sapa al Hakim hu ing hadis ngriwayataken Ali bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim fi su'ali ing dalam takon an kaifiyatis sholati saking carae maca sholawat alaihi ngatasi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaifa halika yapa nusolli maca sholawat sapa kita alaika ing ngatasi panjenengan idza nahnu ing dalam nalikane sholawat sapa kita nahnu yo kita sholaina tegese sholawat sapa kita. Karena idza itu tidak bisa masuk pada jumlah ismiyah, maka idza ini hakikatnya masuk pada kalimat fiil yang dikira-kirakan. Yang fiil yang dikira-kirakan itu ditafsirkan oleh kalimat sholaina. Sholaina ini jumlah mufassirah. Idza nahnu ing dalam nalikane sholawat sapa kita nahnu ya kita sholaina tegese sholawat sapa kita. Alaika ing atase panjenengan fi sholatina ing dalam salat kita. Sallallahu alaihi sallam muga-muga paring sholawat sapa Allahu Allah alaika ngatasi panjenengan. Faqala moko ngandika sapa Kanjeng Nabi, njawab sapa Kanjeng Nabi, qulu ngucap sapa sira kabeh Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kanjeng Nabi ketika ngajari laka sayyidina lah iya masa Kanjeng Nabi sayyidina ning awake dhewek. Lah iya kan? Lah iya ya ora pantes. Kanjeng Nabi ya lagi mulangi Allahumma sholli ala Muhammad, tapi kita prakteke menurut mayoritas ulama harus dengan adab. Walaupun Kanjeng Nabi mulangane orang nyebutakan sayyidina, tapi kita ketika sholawat ing Kanjeng Nabi pada prakteke ngucapaken sayyidina. Sebab Quran semono akeh iku 6.000 ayat luwi. Tidak ada satu ayat pun sing Gusti Allah ngomong karo Kanjeng Nabi. Mukhatabah, dialog karo Kanjeng Nabi yang di situ Allah menyebut nama beliau. Tidak ada. Beda karo Nabi saja. Ya Adamuskun anta, ya Nuhubit, ya Dawudu, ya Ibrahimu, ya Musa. Nyebut arane, tapi bahkan di Kanjeng Nabi ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu. Bila semono Quran pirang-pirang ewu ayat Gusti Allah ora ilok ngundang Kanjeng Nabi arane baik. Maka ketika kula sholawat ning Kanjeng Nabi ya jarane baik wenana sayyidina. Nyebut tarane kiai, beli dipai kiai, ya beli sopan ya. Iya. Padahal kiai itu orang masalah. Kiai orang masalah. Ente ngormati ya bro, beli ngormati ya. Urusan kita duduk karo ente karo Gusti Allah. Mereka kadang sing ilok kesinggung iku wakaji. Sadu-wadu larang-larang ngentenane suwe, balik tekani omah diundang lah ka wakaji lah. Iya. Ya kesinggung ya. Kini duduk ning Indonesia baik. Kula pernah diceritakan Wawan, Dr. Wawan Arwani Syairozi babakan ning Maroko apa. Ya moko ana pada baik. Kok wong wis haji kalau diundang arane baik, melengos. Oh iya. Wong Kang Ayibmu bae beli gelem je. Iya, anak haji dilangi ku beli gelem. Jadi anak kiai babakan dikongkon ning bapane, kongkon kirim surat ning Kang Ayibmu. Ayibmu jaga satru. Lah ni surat iku ila hadrati asy-syekh al-alim al-habib al-kiai al-haji Muhammad bin Syekh bin Yahya.
Jadi Kang Ayip, ente salah alamat, belikin diarani kita dakwah temen. Boten yo niku sing bapak kula Kang Ayip. Ya bakarani kita beli dakwah mekenen, coret. Nih, asyikhe coret. Waduh, mong lah Kang Ayip kula mboten kualat, aluk ente sing nyoret, aluk kita sing nyoret. Waduh, masa Kang Ayip kok nyoret, nggih pun kula mawon atas perintah coret. Wes, Syekh Al-Alim coret. Nah. Al-Habib coret. Al-Kiai coret. No, para wis Al-Kiai meneng Kang Ayip. Tadi takon sing kon ngaturaken surat ku putre ki babakan ku. Punten Kang Ayip, haji dicoret mboten, aja kunci larang. Ongkose. Insyaallah Kang Ayip niku anu bisa nyenengaken wong. Insyaallah luar biasa. Dados walaupun Kanjeng Nabi mulangi sholawat laka redaksi Sayyidina sebagai bentuk adab dan tata krama kita kepada beliau yang Gusti Allah bakal ngundang Kanjeng Nabi beliau kan arane baik kita ngupai lan nambahi Sayyidina. Wa hadza utawi iki hadis iku yu'ayyinu nentuaken apa hadza anna mahallas sholati ing setune panggona nikmat sholawat alaihi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku as-sholatu sholat. Nah, wal munasibu utawi kang pas, kang pantes, kang pas laha maring as-sholatu alaihi mata sholawat iku akhirus sholati akhire sholat. Fawajabat mongko wajib apa sholawat ning Kanjeng Nabi as-sholatu alaih fil julusi ing dalam lunggu al akhiri kang akhir ba'da tasyahudi ing dalam sawise tasyahud. Wasighatu taysiqat al kamilatu kang sempurna fiha ing dalam sholawat iku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Niki sing sempurna arane sholawat Ibrahimiyah. Napa sing disebut Ibrahim? Nabi saja dibeli, Nabi Adam beli, Nabi Nuh beli, Nabi Isa sing paling parek jaraknya karo Kanjeng. Napa kok Nabi Ibrahim? Siji niki mulangi kula sampeyan. Wong iku kudu kelingan karo jasae wong tua bengen. Sepira ente suksese, sepira ente hebate, lamun laka wong bengen ente laka. Maka kelinganak ning wong tua, kelinganak ning bapak tua, kelinganak ning buyut. Lah Kanjeng Nabi syariate secara zahir bisa wujud ning dunia iku dongae Nabi Ibrahim. Maka dalam hadis riwayat Imam Muslim Kanjeng Nabi mengatakan ana dakwatu Abi Ibrahim. Kita iki barokah dongae Bapak Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim pragat meninggikan pondasi Ka'bah, meninggikan Ka'bah dengan putranya Ismail. Pragat niku Nabi Ibrahim donga karo Gusti Allah njaluk diutus Nabi kanggo wong Mekah senggolongane wong Mekah. Dan ternyata satu-satunya nabi dari orang Mekah untuk orang Mekah hanyalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ismail jadi nabi, ning Mekah jadi nabi, tapi Nabi Ismail bukan orang asli Mekah. Tapi orang yang tinggal di Mekah. Nabi Ibrahim ya tinggal di Mekah. Walaupun kemudian pulang lagi. Loh, niku makane Kanjeng Nabi kelingan bae. Kita ki dongae Bapak Ibrahim. Mangkane ketika salat kama shallaita ala sayyidina Ibrahim kelingan karo buyut. Pendapat yang lain mengatakan kenapa Ibrahim? Karena ternyata ketika Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, satu-satunya nabi sing titip salam kanggo ummate Kanjeng Nabi mung Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Muhammad itu ketika Isra Mi'raj berjumpa dengan 124.000 nabi, 313 rasul. Ketemu KB
semono akeh nabi, mung Nabi Ibrahim dewek sing ketika Kanjeng Nabi pamitan dipeseni kok bakal wis mudhun sampeyaken salamisun kanggo ummate sampeyan. Jadi sing kelingan karo umat Kanjeng Nabi sampai titip salam kanggo umat Kanjeng Nabi mung Nabi Ibrahim. Makanya kula sampeyan kabeh balas jasa disalami Nabi Ibrahim setiap kali kita sholat maca shalawat ing Kanjeng Nabi ditambah kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Allahumma do Allah salli mugi paring tambah rahmat ta'zim sapa panjenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad kama shallaita kaya oleh paring selawat sapa panjenengan ala Ibrahim ing atase Kanjeng Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Ibrahim wa barik lan mugi barokah sapa panjenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluarga Kanjeng Nabi Muhammad kama barokta kaya oleh barokah sapa panjenengan ala Ibrahim ing atase Kanjeng Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluarga Nabi Ibrahim fil alamin ing dalem wong alam kabeh innaka setune panjenengan iku hamidun zat kang den puji majidun tur zat kang agung waqad sabata makanya Gusti Allah niku ya sifatnya selalu terpuji. Gusti Allah maringi kula sakit ya tetap Gusti Allah terpuji. Gusti Allah maringi kula waras ya Gusti Allah tetap terpuji. Gusti Allah maringi kula sugi ya Gusti Allah terpuji. Gusti Allah dadekaken kula melarat ya tetap Gusti Allah terpuji. Falakal hamdu ala ma qadait. Karena apa? Karena dibalik semua yang Allah tetapkan itu mengandung hikmah yang besar. Seandainya ketika kita ditimpa musibah kemudian disingkapkan kepada kita hikmah yang ada di balik musibah itu, maka kita akan menangis bahagia melebihi ketika kita mendapatkan nikmat. Itu. Makanya penting belajar ilmu ati niku penting, tasawuf niku penting. Bertorekot niku penting. Innaka sunne panjenengan iku hamidun zat kang den puji majidun tur zat kang agung wa qad sabata lan teman-teman tetep apa hadza iki maca selawat ya bi ahadits kelawan pira-pira hadis sahihatin kang sahih rawa kang riwayataken ha ing hadis sapa Bukhari Imam Bukhari wa Muslim Imam Muslim wa ghairuhuma lan liyane Al Bukhari wa Muslim wa fi ba'di turqiya lan iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira riwayate sholawat Ibrahimiyah ziyadatun utai tambahan ala dzalika ing atase mengkono-mengkono Allahumma sholli ala Muhammadin ila akhirih au naqsun atawa kurang. Jadi memang tentang sholawat Ibrahimiyah itu redaksinya macam-macam. Ada yang lebih dari yang tadi, ada yang kurang dari yang tadi, redaksi macam-macam. Lah kepengen weru niku buka mawon teng Dalail Khairat. Di situ banyak berbagai ragam redaksi sholawat Ibrahimiyah. Kemudian setelah sholawat adalah salam yang pertama. Sedangkan salam yang kedua itu nanti dijelaskan hukumnya sunnah. Jadi yang rukun adalah salam yang pertama. Ende dalile rawang riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim. An Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an sa'iri ummahatil mukminin wa an nabihin kana ana sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aniku yastaftihu ngawiti sapa kanjeng Rasul as-sholata ing salat bit takbiri kelawan takbir. Takbire disebut takbiratul ihram. Ihram iku maknane ngaramaken. Sebab ketika kita sudah membaca takbir itu, maka apa yang sebelumnya boleh dilakukan menjadi haram. Sedurunge takbir mangan oli, minum oli, ngobrol oli, ngomong oli, gerak melayu-melayu oli, tapi kapan takbir loli kabeh. Itu maka takbirnya disebut takbiratul ihram. Lah kemudian wakana lan ana sapa Kanjeng Rasul aniku yahtimu mungkasi sapa Kanjeng Rasul as-sholata ing salat dipungkasi bit taslimi kelawan salam. Assalamualaikum. Cukup. Pengen sempurna, assalamualaikum warahmatullah. Bahkan ada sebagian riwayat dia belasakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak sholat jenazah ada. Ben orang usah kaget misalnya umroh haji ana wong sembayang salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang usah kaget. Yo ana riwayatnya ana mokon ana. Kemudian yang berikutnya adalah niat keluar dari sholat.
Jadi Qadhi Abu Syuja' berpendapat bahwa niat keluar dari sholat, niat lepas dari sholat ini rukun, harus dikerjakan. Tapi mayoritas ulama mengatakan itu sunnah, tidak termasuk rukun. Maka Allah sahuti pendapat kang luwih sahih iku annaha satune niyatul khuruj minas shalah iku laisat oranan apa niyatul khuruj minas shalah oranan iku biruknin rukun. Walakinna halan tetapi niyatul khuruj minas shalah iku tusannu disunnahaken apa niyatul khuruj minas shalah. Dalam madzhab Syafi'i pendapat yang paling sahih menyatakan itu bukan rukun tapi sunnah. Riayatan krono ngreksa memang ada sebagian yang mengatakan itu rukun. Riayatan krono ngreksa lil qauli maring pendapat bi annaha kelawan setune niyatul khuruj minas shalah iku ruknun rukun. Kemudian yang paling terakhir ialah tartib. Jadi harus urut dari Fatihah, kemudian ruku, kemudian i'tidal dan seterusnya, itu harus urut. Kalau sampai tidak urut maka sholatnya tidak sah. Terbukti ana wong sholat Kanjeng Nabi memantau ternyata orang pas karo ketentuane karo Kanjeng Nabi dikongkon baleni sholat terulang sampai 3 kali. Nah setelah 3 kali nyerah sudah, Kanjeng Nabi ku lebih bisa, sing lebih bagus daripada mungkin sing paling bagus, ajarkan padaku. Kemudian Nabi mengajarkan, dalam pengajarannya Kanjeng Nabi urut tartib. Maka ulama menyimpulkan tartib itu sebagai rukun. Li khabaril musii krono hadis kang nyeritaaken wong kang blesakaken. Li khabaril musii krono hadis kang nyeritaaken wong kang blesakaken salatahu ing salati al musik. Wa fihi lan iku tetep ing dalam khobar atful arkani utawi ngatofaken piro-piro rukun bisumma kelawan lafaz summa. Summa berarti summa itu kalau dalam ilmu nahwu itu faedahnya tartib. Faedahnya tartib. Beda dengan wawu. Kalau wawu kan mutlakul jam'i. Nah, kalau summa itu tartib. Wa yuti summa iku tartibi tudu maring tartib. Wa amalin nabiyyi lan krono amale pekerjaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mangkuli kang dinukil bil ahaditsi kelawan pira-pira hadis as-sahihati kang sahih, dan juga didasarkan pada praktek salat Kanjeng Nabi dewek itu tidak ada satupun yang menceritakan Kanjeng Nabi salatnya tanpa tartib. Semua riwayat hadis yang menceritakan salawatnya Kanjeng Nabi itu dilakukan dengan tartib. Oke, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, niki selesai sudah tentang rukun sholat. Nah, lah, duduk yang akhir atau yang lebih tepat lagi adalah duduk yang setelahnya kemudian ada salam. Itu sebetulnya prakteknya tidak mesti dengan duduk tawarruk. Itu afdolnya. Kalau kita pengen duduknya itu sesila, ya beli apa-apa. Loh, ndekem gak beli apa-apa. Ndekem beli apa-apa, sing penting aja jongkeng karo ngadeg. Loh iya, beli apa-apa. Mau katakan waya tahiyat, ya enggak, artinya mungkin dalam kondisi kita sikili lagi kecetit, lamun dodok mekonan beli bisa atau apa, kan kadang kedergin ki priben, beli apa-apa, beli kudu. Jadi duduk tawarruk yaiku dodoki bokong, sikil kiwe diselonjoraken ning soreng wentise sikil tengen telapake ditegakaken, itu hanya yang afdol. Lamun dodok sing sejene beli apa-apa, itu hanya afdol saja. Oke. Kemudian tasyahud di dalam sholat. Minimal tasyahud bokat sambian misale sembahyang tarawih ekspres. Oh iya. Misale. Nah, iya kan tasyahud ya kudu ekspres maning. Cara tasyahud minimal tasyahud itu begini. At-tahiyyatu lillah. Salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Pai wa asyhadu ya beli apa-apa. Langsung wa anna Muhammadan Rasulullah beli apa-apa.
At-tahiyatu lillah dudu assalamu. Assalamu anak alif karo lam kedawan. Gue tanwin bae salamun alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wes. Ku spragat tasyahud. Lah hanya saja memang sempurnanya seperti ini. At-tahiyatul, ya sebenarnya bukan hanya ini, banyak riwayatnya, cuma riwayat yang dipilih oleh Imam Syafi'i ini seperti yang kita praktekkan, yang diajarkan ketika kita masih kecil di di fasolatan itu. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Itu yang dianggap oleh Imam Syafi'i paling sempurna, paling bagus. Sedikit ingin saya jelaskan bahwa para sahabat sebelum diajari tasyahud, itu mereka ketika tasyahud yang dibaca assalamu ala Allah qabla ibadih, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mikail, assalamu ala sapa sok sing pengen dipai salam, misalnya bapane, bapak tuae, bature, mertuae. Assalamu ala fulan, assalamu ala fulan, ala fulan. Sebelum mereka diajari tasyahud, itu bacanya seperti itu. Kemudian pada satu ketika selesai dari sholat, Kanjeng Nabi menghadap para sahabat, kemudian mengatakan kepada mereka bahwa kalian tidak perlu memberi salam kepada Allah, karena Allah sendiri itu pemilik nama as-salam. Allah sendiri sudah as-salam, jadi kalian nggak perlu menyampaikan salam kepada Allah, karena Allah sendiri as-salam. Maka Allahumma antas salam wa binkas salam wa ilaika ya'udus Allah salam. Jadi ketika kalian duduk terakhir sholat, duduk tasyahud akhir, maka bacalah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Oke. Ini dipilih ikut ceritain menurut keterangan siji kitab, ketika Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, linuriyahu min ayatinal kubra. Tanda-tanda kebesaran Allah itu diperlihatkan semua kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kagum tidak berhenti. Maka di situ Kanjeng Nabi kemudian tidak bisa menahan diri. Terucap dari mulutnya, at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Jadi semua penghormatan, semua kebesaran, semua kebaikan, semua keberkahan, semua kasih sayang, semua kabeh deke Gusti Allah kabeh wong sih. Kanjeng Nabi menyatakan itu. Lah, mendengar Kanjeng Nabi menyatakan itu, toli Gusti Allah ngucapaken salam ning Kanjeng Nabi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi ketika Kanjeng Nabi menyaksikan dan merasakan kagum atas apa yang beliau saksikan sepanjang di Isra Mi'rajkan, itu kemudian Kanjeng Nabi madhep ning Gusti Allah itu dengan menyampaikan penghormatan at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Dibales ning Gusti Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam, rahmat dan keberkahan Allah untukmu wahai Nabi. Kanjeng Nabi dalam keadaan seperti itu kelingan karo ummate. Ya Allah, mong salami mung kanggo kula bae. Jadi dibalas ning Gusti Allah ning Kanjeng Nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Masya Allah, luar biasa Kanjeng Nabi. Ya Allah, aja kanggo kula bae sih, salame kanggo kula, tapi juga kanggo hamba-hamba Allah yang soleh. Melihat hal itu, maka malaikat serempak bersaksi
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nah itu. Ceritain mongkon. Pun. Lah niku tasyahud niku sampai wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maka disebut tasyahud karena di dalamnya ada syahadah, ada kesaksian. Nah, kita di sini menyebutnya tahiyat ya karena memang kalimat pertamanya at-tahiyatu. Loh kan kok. Ari wong Jawa kan boke apa kawitane? Ngaji tekaning apa, Cung? Tekaning amma yatasaalun. Sira sih tekaning wal asri. Ari sira tekaning lam yakunil. Oh, lam yakunil. Muni yo nganan dudu al bayyina yo nganan kawitane lam yakunil ya dari tekaning lam yakunil. Sira belajar sembahyang tekaning apa? Tekaning at-tahiyatu yang pancen kalimat awalnya at-tahiyatu. Lah kemudian selanjutnya adalah sholawat. Lah sholawate minimal Allahumma sholli ala Muhammad. Sempurnae menggunakan sholawat Ibrahimiyah. Pragat tali salam. Sing wajib salam pertama, salam kedua sunnah. Lah kemudian menurut versi kitab takrib, ketika salam itu dalam hati kita niat lepas dan keluar dari sholat. Dan yang paling terakhir sekali ialah apa? Tartib atau berurutan. Naqif huna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.